Halo sahabat lovers, welcome to my channel. Bagi sahabat lovers yang baru pertama kali nonton video ini, silahkan subscribe dulu ya untuk dapat notifikasi terbaru dari video kami. Dan jangan lupa di like dan di share, semoga video ini bermanfaat sahabat lovers. Nah, kali ini saya mau share buat kalian bagaimana cara menghilangkan batuk yang berdahak, batuk kering, batuk lendir maupun mengeluarkan lendir-lendir berdahak sahabat lovers dengan menggunakan kayu putih. Ini bagus banget ya sahabat lovers buat kalian yang mempunyai batuk yang tidak mau sembuh-sembuh, karena minyak kayu putih ini banyak sekali fungsinya sahabat lovers, bukan cuma untuk masuk angin tapi untuk bagi sahabat lovers yang memiliki batuk berdahak, batuk berlendir, dan batuk yang tidak mau sembuh-sembuh atau batuk kering. Bagus sekali menggunakan ini, dan cara penggunaannya itu sangat praktis sekali ya sahabat lovers. Hanya cukup saja dioleskan di bagian tenggorokan aja sahabat lovers. Nah, kayu putih ini bagus sekali buat kalian, bagi teman-teman semua yang mempunyai batuk yang sangat parah. Bagus sekali menggunakan minyak kayu putih ini sahabat lovers. Manfaat itu bagus banget sahabat lovers, karena dia mampu mengeluarkan semua lendir atau batu-batu berdahak, semua itu akan keluar sahabat lovers ya. Nah, cara penggunaannya itu sangat praktis sekali ya sahabat lovers. Hanya cukup saja dioleskan di bagian tenggorokan. Nah, pada saat dia sudah kering, kita oleskan kembali ya sahabat lovers. Saya contohkan bagaimana cara pengolesannya. Itu bagus banget ya sahabat lovers, karena dia itu mampu untuk menghilangkan waktu batuk yang berdahak yang menaungi. Nah, ini sudah juga terbukti ya sahabat lovers, minyaknya sudah terbukti banget bahwa dia itu mampu menghilangkan batuk-batuk yang berdahak. Misalkan ini tenggorokan sahabat lovers, kita oleskan saja seperti ini ke bagian tenggorokan, nanti akan lendir atau dahak itu akan keluar tersendirinya. Nah, kalau pada saat sudah kering sahabat lovers, nanti kita anukan saja juga dulu sahabat lovers. Kalau misalkan sudah kering, kita oleskan kembali. Nah, ini rutin ya dipergunakan sahabat lovers setiap hari, karena dia itu mampu mengeluarkan dahak atau batuk kering yang sangat parah, sehingga dia mampu untuk menyembuhkannya sahabat lovers ya. Nah, terima kasih ya sahabat lovers, semoga video ini bermanfaat. Nah, semoga video ini bermanfaat ya sahabat lovers, dan cara penggunaannya itu sangat mudah sekali, dan harganya itu sangat murah sekali dan efisien sekali sahabat lovers. Nah, terus minyak kayu putih ini, caplang ini banyak sekali ditemui sahabat lovers ya di penjual Alfamart atau Indomaret. Jadi harganya juga terjangkau sahabat lovers, jadi sehingga mampu untuk menyembuhkan batuk-batuk yang berdahak, batuk-batuk kering atau batuk-batuk flu. Dia itu mampu menyembuhkan dengan bagus sahabat lovers. Nah, dia ini sudah terbukti ya sahabat lovers. Nah, terima kasih telah menonton video ini, semoga video ini bermanfaat ya sahabat lovers. Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu ya, dan like dan di share, semoga video ini bermanfaat.